Perfect design. Too easy. Ou te fiafia lava e faatalofa ma ofo alofa atu i le maimoa ma le faafofoga mai a le atunuu i lenei afiafi o le Aso Toonai. Ia, o le faaiuga o lenei vaiaso a o alo le atunuu i malologa, ia, mai galuega sa feagai ai le la vaiaso ua tuanai atu, ia, faapea foi aoga a le fanau. E i ai le talitonuga ma le manatu i lenei afiafi, ia, faiva ese foi Lopepe i le tulaga e pei ona i ai tatou tiute ma faiva masani, aemaise o polokalame faagasolo e pei ona masani ai le tatou NUS TV. O le afiafi nei le maimoa mai a le atunuu ne i mea ane ua tau mateleete le tulaga e pei ona i ai. O le afiafi o le tatou polokalame faapitoa lava, ia, e pei ona lausilafia foi i ai nisi o faasalalauga ma nisi foi o tatou polokalame lea sa faalauiloa ai o le tatou NUS TV lea o le a faasalalauina tuusao. Ia, le faamoemoe o le taamilosaga taitoafitu faavao Malo a Sapapalii i le vaiaso fou. O le afiafi la nei ua maua le faatalanoaga taua lava ma le polokalame faapitoa, ia, ma le komiti faatonu o le tatou taamilosaga taitoafitu lenei, ia, e pei ona i ai le maimoa mai ma le faafofoga mai a le atunuu. O lea ua matou faatasi atu nei, ia, ma le matou laulau, ia, e sosoo atu ia te au ia le Susuga Papalii Namulauulu Sami Leota o le Taitaifono o le taamilosaga taitoafitu a Sapapalii, ia, aemaise foi o le siui o le tatou laulau, ia, o lo o alaalatai atu ai foi le Susuga Papalii John Taimalagi Afele o le faatonu o le taamilosaga, ia, mo lenei foi tausaga latou ia mo le silafia e le atunuu. Faatalofa atu i lo lua vaa seelua, Papalii, Papalii, ia, malo le soifua manuia, faafetai i le taupati mai i le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia. Soifua manuia ma le lagi mai lau Afioga i le Talofa atu i lau susuga i le Toetau. Lau Afioga i le Toetau, ia faapea foi le Tamaitai Pule Sili o le tatou Malu o le tatou TV, Samoa ma le tatou NUS. Ia, malo faafetai, tatou taufai faatalofa, ia, faafetai le agalelei o le Atua ua mafai ona paau mai foi, ia, ma auai mai i le tatou polokalame e pei ona tuupoina. Ae ona o le tatou taimi i le afiafi nei ma le maimoa mai a le atunuu, o le a lafo atu ia le avanoa e tomua mai, ia, lau Susuga Papalii po o lau Afioga foi i le Taitaifono o le tatou taamilosaga, e te saunoa ia, ia, ma aumai sina faamatalaga foi lea mo le tatou taamilosaga mai lona amataga seia oo mai i lenei tausaga, ia, faapea foi nisi o vaega e ao lava ona silafia e le atunuu, ia, ma le tulaga e pei ona i ai ia vaega e pei ona aofia i totonu, ia, o le tatou taamilosaga mo lenei tausaga. Ma le faaaloalo lava Papalii. Ia, faafetai i lau susuga fetalaiga foi Toaitau mo le avanoa. Muamua foi ona faatalofa atu i le faafofogaaga a Samoa faapena ona maua mai nei faasalalauga. Ia, faafetai foi mo le avanoa e faapena ona tuuina atu ai se faamatalaga agai atu i le taamilosaga lenei. Aua e moni lava o le taamilosaga o lo o fanau mai totonu o le nuu a Sapapalii, a o le igoa lea ua pei ua fai mai igoa tauave o le taamilosaga lenei, ia o lo o faaigoa i le taeao o le tatou nuu ia Sapapalii. Taeao o Mataniu feagai ma le ata po o le malae foi i totonu o le nuu. So o le igoa la o le taamilosaga o Mataniu feagai ma le ata, Sapapalii Sevens, taitoafitu. Mo le silafia o le faamoemoe lenei o le lona, o le tolu ai lenei o tausaga talu ona faavae. Ia, aua o tausaga uma lava i le masina o Aokuso, e faapena ona faailoga ai le talalelei, le taunuu mai foi o le lotu, lea na amata mai le 1830, ia ma o le masina o Aokuso e fai ai lava le faigalotu masani a le afioaga, e faapena ona faamanatu ai le taunuu o le lotu. Ia, o le tofa foi la na ae, e le gata i le susuga i le faafeagaiga, ia faapena foi le paia ma le mamalu o le afioaga, ina ia faapena ona i ai se atinae, ia po o se taamilosaga e faapena ona faailoga ai ma o faatasi i le taimi e faailoga ai le talalelei. O le autu lava po o le theme o le tofa na ae i le afioaga, ina ia faapena ona atinae ai tupulaga. Ia o faatasi le talalelei ma le atinaeina o tupulaga. Pei la e i ai le tulaga lea, o le faamoemoe foi lenei o le faamoemoe a le nuu atoa. E le faapea na o le Ekalesia. Ia e faapena la ona galulue agai ai le nuu atoa. Ia pei o maua ia pei o avefeau ia a le afioaga e faapena ona fetamoeai e faapena ona faapolokalame ma faatino. Ia, a o lo o i ai le komiti faafoe o lo o i totonu o le afioaga, o i latou e ma te lipoti i ai, ia aua le taumafaiga o le faamoemoe lenei. Pei la ona silafia, ia o le tausaga lona tolu lenei, lea o le a faatino ai le tatou faamoemoe. Ia ma o le faamoemoe foi e it's gonna be an annual event. O le uiga o lea e tausaga uma lava lea o le a faatino ai. Aua e le na ma le laina ua manaia ma matagofie ma mautu le taaloga taitoafitu po o le taamilosaga taitoafitu lea o lo o faatino i Apia nei ia Malisi. Ia faafetai foi ia Malisi mo lea taamilosaga. Ia e pei o le agaga ia e i ai se taamilosaga e faatino i le tatou motu tele i Salafai. Ia lea la ua i ai le mataniu feagai ma le Ata Sevens. Ia faafetai foi i le alofa o le Atua aemaise foi ia i latou o lo o lagolagoina. O le taimi lenei ua tele foi na, o le a le upu, ua tele le interest. Ua tele tagata ua fia auai atu i ai. Ia e pagaia e pei foi la le faatulagaga o au i lenei tausaga. Ia lea ua 16 au. Ia o i ina foi la e gata ai le numera lena. Ia e tele foi nisi o au ua taumafai e sao mai ia ofi mai i totonu. Ia paga lea ua utiuti avanoa, pei foi ona taua muamua foi. O le isi faaopoopoga o le tausaga lenei ua mo le alualu i luma, o lea ua aafia ai ma au a under 18, po o alii ma tamaitai aoga mai colleges eseese e le gata i totonu o Savaii, ia a o Upolu nei o lo o valaaulia. Tusa la e i ai au a tamaitai ma au a alii i tama ma teine taaalo e taitoafitu. Mautinoa foi o le tasi lena faamoemoe ma ua faamalosia mai foi e le Faalapotopotoga Lakapi a le Lalolagi i le faamalosia ma le taumafai e uunai le tulaga lea i le lakapi a tamaitai. Pei o outou silafia i le taimi lenei i le serious lea ua i ai nei, ua i ai lava taamilosaga a tamaitai ia, e le gata i le taitoafitu, ia a o le 15 foi. Lea foi ua i ai le World Cup a tamaitai ia. Pei faapena foi la le agaga ma le se anavatau a le polokalame a le Iuni Lakapi o lo o i ai, o lo o faasolo atu lava ia faapena ona faalauiloa ma promote le lakapi a tamaitai e le gata i totonu o aoga, ia a o nuu taitasi. I le agaga foi lena lea ua apo atu ai e le taitoafitu lea Sapapalii ia tulaga lea i fanau aoga, ia i ai tamaitai ia faapena foi ma alii. Ia aua le aso lea, so tasi la lena suiga tele o lenei tausaga, o lea ua 3 aso o le tournament, ua le toe 2. Ia o lea ua o le a faatino lava le polokalame a tamaiti aoga ia, ia faamulimuli ai ia le taitoafitu a le Open Division a tama. Ia ma le isi vaega e pei foi sa faalauiloa atu, o lea ua sa local competition ia lea ua i ai au mai fafo lea ua i ai, lona uiga la lea ua international le tatou tournament i le taimi lenei. Ia ua i ai au e tasi pe lua lea ua confirm mai, a o le faamoemoe lava ia mo le agai i luma, ia tele nisi au e faapena ona tuuina mai. Mai fafo. Mai fafo. Ia, a tatou talanoa foi i tapenaga a le afioaga, masalo na sa tou o atu i le taimi sa tapena mai ai le tatou Manu Samoa i totonu o Sapapalii, o tou vaai atu i upi toe uta o le faleaoga, ina ua sua isi malae i tupe maua lava ma tupe tagi i lima o le afioaga, ia aua le alualu i luma o le taamilosaga lenei. Na ua i ai malae fou na ua sua atu i uta e faapena ona fai ai warm up ma tulaga faapena, ia ma faaaoga i taimi e tumutumu atu ai au i totonu o le tatou malae. Aua e faaaoga lava le malae a le afioaga, o le malae a le aoga. Ia ma na foi te te silasila i ai le tatou malae i Sapapalii. Ia o le faleaoga na o lo o pei o lo o base ai ma avea foi ma tulaga e matamata mai ai. Ia o le agaga ia mo le agai i luma o le tatou taamilosaga, o lo o i ai le faamoemoe atonu e alu alu lava ni seleni o lo o fai foi ni talosaga i le taimi nei, e fesoasoani mai ai paaga masani a le tatou Malo, ia aemaise foi le tatou nuu ia Sapapalii. Ia o le a fai lea ni fale matamata foi ia ia faapena ona faatupulaia ma faalauiloa tele le tatou taamilosaga lenei. Malo faafetai, malo saunoa Papalii. Ia, e manatu i le maimoa mai e le atunuu o lea ua manino foi, ia, aua le folasaga taua e pei ona i ai le tatou polokalame faapitoa lenei afiafi, ia, ma le Komiti, ia, ma le, a le tatou taamilosaga taitoafitu. Ae lafo atu ia le avanoa i lau susuga Papalii John, ia, e te saunoa ai foi, ia, po o lau Afioga foi i le Faatonu o le taamilosaga, aua le polokalame ma le faagasologa o tatou faamoemoe, ia, aemaise foi pe fia ni au o lea o le a auai i lenei tausaga, ia, ma le tulaga e pei ona i ai ia le Aso Tofi ma le Aso Faraile, ia, aemaise foi le agai atu i le Aso Toonai, pe a aulia atu i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ma le faaaloalo lava. Malo, faafetai, faafetai i lau fetalaiga Tuaitau, ia, mo le avanoa. Ia, e fia fono faapipii foi i le faatalofa ma le faafeiloai foi i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu ua mafai ona maua mai lenei taimi o le tatou faasalalauga tuusao e pei ona tuuina atu nei i le laumua o le Iunivesite Ao o Samoa i nei Toamatagi. Ia, soifua manuia ma le lagi e mama. Toetau lea ua maea ona saunoa le Afioga i le Taitaifono, le Susuga ia Papalii e faamanino le autu ma le faamoemoe na mafua ai ona faavae lenei taamilosaga. E pei foi ona silafia, saunoa Papalii ua 3 ai nei tausaga, na amata mai le 2022. Ia lea ua oo mai lenei tausaga, ma o lenei tausaga ua tupu ma ola le taamilosaga Toetau. O lea ua le gata ina faaopoopo ia se tasi o taamilosaga i totonu o lea taamilosaga lea ua auai ai au aoga o le under 18 e pei ona saunoa Papalii. Ia, a o le tulaga foi i au mai fafo, mai atunuu i fafo, ia lea la ua le toe National Sevens le tatou taamilosaga, a lea ua International Sevens. Lea ua taamilosaga faava o Malo, ma o se tulaga e lagona ai le fiafia ma le faafetai, ona o lea o le mea taua lava, o lo o maua le autu ma le faamoemoe na ala ai ona faavae e le susuga i le faafeagaiga taulagi ia Esera, au tama Esera ma le Ekalesia, ia ma lo matou nuu i Sapapalii i lenei taamilosaga. O le agaga lava ia faatalaleleia ia tupulaga talavou ma tama taaalo, ia, ina ia faapea ona talai atu le feau o le talalelei, ia, aua le faatinoga o le taaloga o le lakapi. O lenei la tausaga Toetau, o lea ua i ai le fuafuaga e amata le tatou taamilosaga i le Aso Tofi, i le aso 22 o Aokuso 2024, lona uiga o le Aso Tofi o le vaiaso fou, lea ua fuafua e amata ai le tatou taamilosaga. Ia, e amata la i le taamilosaga lea a le under 18, lea ua i ai le faamoemoe lea e auai mai ai au aoga. Ia, e tulaga lea e taoto i le taimi nei le faatulagaga, e 8 ia aualii, ia faapena foi ona 8 au tamaitai i le taamilosaga lea a le under 18 po o le taamilosaga aoga. O lo o i ai la le faamoemoe o le aso Lulu, le aso 21, ia e feiloai uma ai ia management, ia pulega o au ia aoga, 8 aualii, 8 au tamaitai, i le maota o le faafeagaiga i Sapapalii. O i ina la e feiloai ai ma ni sui foi o le tatou Lakapi Samoa, ia lea foi ua ofo mai le latou fesoasoani, ia aua le faatinoina o lenei taamilosaga. Ia e fai ai la le latou fonotaga ma le faamoemoe, ia e sei ai i ma le latou foi draw i le faiga o le latou foi faagasologa o taaloga. Ia ma faailoa ai nisi o Tulafono, ia ma ni tulaga foi ia e tatau foi ona silafia e management aemaise au taitasi. Ia ma faailoa lava le agaga o le taamilosaga Toetau. O le agaga o le taamilosaga ia faatalaleleia tupulaga talavou, ia lea e faatino le faagatama lea o le lakapi. Ia o le maea ai la o le fonotaga lea a management ma le Lakapi Samoa i le aso Lulu, ia ona oo loa lea o le taeao o le Aso Tofi, ta loa le 9 i le taeao, kick off loa le taaloga muamua. E taaloga muamua la lea o le taamilosaga a le under 18, ia i au, ma o lo o i ai foi au under 18 o lo o malaga atu nei i Upolu, ma o le a tuufaatasi ma nisi o au o lo o i le motu tele i Salafai, ia ona amata loa lea o le latou taamilosaga. O lea la e i ai le faamoemoe o le taamilosaga lea a tamaiti aoga po o le under 18, e uma loa taaloga e alu atu lava taaloga tau i quarter finals. Uma loa la o le Aso Tofi. A o le faamoemoe i semi finals ma finals, faatoa faatino uma i le aso mulimuli o le taamilosaga. Aso Toonai. Le Aso Toonai lea i le aso 24 o Aokuso, ma o le aso tonu lava lea o le lea e faamanatu ai le lotu o le taeao fou, ia le taunuu atu o le talalelei i Mataniu Feagai ma le Ata i Sapapalii. Ia, ona po loa lea o le po o le Aso Tofi. Ae mo le silafia foi vaeatu le faafofoga mai a si o tatou atunuu, o nei taaloga uma e faatino uma i le malae o le afioaga lea i uta i le faleaoga. Faleaoga o le afioaga i Sapapalii, faatino uma ai lava tatou taaloga ia. Ona oo loa lea i le po o le Aso Tofi i le afiafi i le 7 i le afiafi, o lo o i ai le faamoemoe o le afiafi lea i le maota foi o le faafeagaiga i Sapapalii, o le a tatala aloaia ai loa le tatou taamilosaga. Manatua foi la o le aiaiga lea e i ai i le taamilosaga lenei Toaitau, o le au e siamupini mai le isi tausaga, ia o le latou faifeau la e faia le lotu o le e tatala ai le taamilosaga i le isi tausaga. A matau mai la Toaitau, ua 2 tausaga o sosoo le siamupini a le tatou au mai le afioaga o Salelologa. Au foi lea tautaua a tatou a le Tamauli. Ia na siamupini le Tamauli i le 2022, Ia o le latou faifeau na faia le lotu i le tausaga na tea nei. A lea foi la ua toe siamupini le tama uli i le 2023, ia o lona uiga o le faafeagaiga mai foi i le afioaga o Salelologa, lea o le a faia le tatou lotu i lenei tausaga e tatala aloaia ai le tatou taamilosaga. Ua i ai foi la le faamoemoe e auai uma atu lava ia management au taitasi, e aofia ai ia faiaoga ia ma taitai ma amalaga ma kapiteni, e auai atu la i le po lea o le Aso Tofi. Ma o le maea ai foi o i ina foi o le a fai ai se saunoaga faapitoa mai le faatama o le taamilosaga i le susuga i le faafeagaiga taulagi ia Susuga Esera Auatama Esera. Ia ma fai ai la ma se saunoaga a le tatou kamupani lea ua faaigoa ai le tatou taitoafitu, o le kamupani lea a le Federal Pacific. Lea foi la ua, aua o le lua ai lenei o tausaga talu ona faaigoa le tatou taamilosaga i le kamupani a le Federal Pacific. Lea la ua faapuupuu ai le, lea la ua tau ai le igoa o le taamilosaga Fedpac Mataniu Feagai ma le Ata Sapapalii International Sevens. O le tausaga nei foi la, ia lea foi ua toe ofo mai le le lagolagosua a le Federal Pacific, ia e latou te toe tauavea le naming sponsor i lenei tausaga. Ma ou te faafetaia ai ia le Afioga i le Pule Sili, ia faapea foi ia le mamalu o le kamupani, ia le tuuina mai pea o lo latou tauau, ia aua lenei tausaga. Aua e mo le silafia Tuaitau, e $30,000 le fesoasoani a le kamupani. E le o se tamai tupe, ma e lagona ai lava le faafetai ona o le tele o lenei sao o le kamupani a le Federal Pacific. Ia, lea foi la e faaauau ai lava ona faaigoa le tatou taamilosaga o le Fedpac, Mataniu Feagai ma le Ata Sapapalii International Sevens. Ia, o le maea la o le sauniga e taitai e le faafeagaiga mai le afioaga Salelologa, soo loa lea o le saunoaga a le faatama. Ia, soo ai foi lea o le saunoaga a le Afioga i le Alii Pule o le tatou Federal Pacific. A maea loa, ona sei loa lea o le tatou draw. Faatoa fai loa i lena le auala, o le taua lena o le auai uma atu o management au taitasi. Aua o le po lava o le Aso Tofi e sei ai le tatou draw. Ia, a maea loa, ia ona fai foi lea o tulaga masani, ia ona malolo ai loa lea o le po o le Aso Tofi. Ae mo le silafia foi e le tatou, le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, ia, aua tasi lava lea mea e ese le matauina i taamilosaga faapenei, o lau fali. Ma e tatau ona lelei lau fali, aua o le mea lea e ala ai ona tupu foi le feeseeseai o tama taaalo, o le faaletonu o le laufali. Ia, o le tausaga nei foi la, ia lea foi ua toe faipaaga le tatou taamilosaga ma le asosi aloaia a le laufali i totonu o le tatou atunuu. Lea foi la toe o atu le asosi laufali a Samoa e toe faatino le tatou taamilosaga i lenei tausaga. Ia, ona oo loa lea i le Aso Faraile, ina ua uma ona tala aloaia le tatou taitoafitu i le po o le Aso Tofi, Aso Faraile loa kick off loa ia le taamilosaga a alii, le Open Division. Ia, o le itula e 8 i le taeao lea e amata ai loa le taaloga muamua. E fai lava la e faamaea uma lava pool games i le Aso Faraile. Ia, Aso Toonai loa i le aso 24, ia, o lea ua i ai le fuafuaga susuga i le faafeagaiga taulagi ia Esera, ia ma le Ekalesia, o le a fai le lotu o le taeao fou, le lotu faamanatu lea o le taunuu atu o le Talalelei i Mataniu Feagai ma le Ata, i le 5 i le vaveao. 5 i le vaveao lea ua i ai le faamoemoe e fai ai le lotu, le lotu o le taeao fou. Ia, a maea loa le lotu o le taeao fou, toe faaauau ai lea o le taamilosaga i le 8 i le taeao. Ia faapena foi la ia ona amata loa ia tatou finals. Ia quarter finals, semi finals, ia seia oo lava i le ia tatou finals. Ia lea foi la e fai ai ma finals a le under 18. Lea na fai la taaloga i le Aso Tofi, lea la fai uma lava i le Aso Toonai. Ia ma faapena ai lea na uma maea le taamilosaga latou ia mo lenei tausaga. A o le o isi itu e ao ona ou faailoa atu tuaitau foi mo le silafia e si o tatou atunuu, aemaise foi le tulaga i le taamilosaga, e pei ona ou taua, o le agaga o le taamilosaga lenei, o le talalelei. Ia talai atu le talalelei i finagalo o tupulaga talavou ina ia faatino le lakapi. O le 2022 ma le 2023, e i ai lava le faailoga faapitoa, the most disciplined team. O le au e pito sili na lelei amio. O le a le fua e fua ai au e pito sili na lelei amio? Uma le taamilosaga, leai se yellow card, leai se red card. Pe uma foi le taamilosaga, ae pe tasi se yellow card, pe tasi se red card. O na e fua ai le au pito sili ona lelei amio. Ma o le upu moni Toitau, Ua lua nei tausaga o ave e soi ma le vaega le Aiga Satalo. Le au lea mai le afioaga o Satalo. Ua lua nei tausaga o ave e soi ma le vaega. Aua e uma le taamilosaga i le 2022, leai ma se card a soi na maua ma lana au. Toe sau le 2023, faapena foi, leai ma se card. Ia ma maua e soi le $1,000. O le tausaga la nei mo le faafofoga mai a tatou au ma le faafofoga mai foi a le tatou atunuu, ua finagalo le susuga i le faafeagaiga a Esera, o le a sii i luga. 100% le sii lea o le a sii ai toa $2,000 le malo a le au e pito sili ona lelei amio. Ia, o se tasi foi lena o faailoga taua ma nisi faailoga o tulaga i le tama taalo. Ia, o le tausaga nei foi Tuaitau mo le silafia, o le tausaga na tea nei, o le au siamupini, e maua le tinoitupe e $7,000. A o le tausaga nei la, ia lea foi ua finagalo le Afioga i le Taitaifono ma le Faatama ma le Komiti, o le a tuutuu laitiiti i luga, ma e $10,000 le tinoitupe e maua e le au siamupini i le tausaga lenei. Ma o lo o i ai foi le fuafuaga, e maua uma lava faailoga o au o le a tausinio i le taamilosaga. Ma o tulaga lena e lagona ai le faafetai, pei ona ou fai atu, ua tupu ma ola le taamilosaga. E faafetaia foi le lagolagosua a le afioaga, le mamalu i alii ma faipule, e le gata i lea o le Ekalesia, aua e galulue uma foi lava itutino o le Ekalesia i le taamilosaga lenei. E i ai le autalavou, ia, ma le mafutaga a tina, ia pei foi ona silafia le taimi na malaga atu ai le tatou Manu Samoa talu ai nei, ia na sa e silasila ai Tuaitau, e le faatamala le mafutaga a tina ma le Ekalesia ma le afioaga. E oo foi la i lenei tausaga, lea foi ua toe faaauau pea le lagolagosua a le Ekalesia, autalavou ma le mafutaga a tina, ia aua foi le taumafaiga o le taamilosaga i lenei tausaga. Ia, pei se i uma ou oo atu i tulaga i tatou sponsor, ia pei o nisi na o vaega lea ua faailoa atu, ia mo le silafia e le tatou atunuu. Malo faafetai, malo saunoa Papalii. E i ai le talitonuga ma le manatu ua matuai manino lelei ia le maimoa ma le faafofoga mai a le atunuu, ia, i le faagasologa aemaise o le polokalame ua maea ona faataatia e le tatou Komiti ma le laulau, ia, aua ia le agai atu i le vaiaso fou ina ia aua lava, ia, ona ina ne i nunu le toau i le maimoa ma le faafofoga mai a le atunuu, aemaise lava tatou au lea ua mafai ona filifilia, ia, ma auai foi i le tatou taamilosaga o lenei tausaga. Papalii, ia, po o lau fetalaiga Namulauulu, lafo atu i ai le avanoa pe i ai nisi o vaega, aemaise foi o le saunoa ia e tusa e pei ona i ai nisi o tatou lagolagosua ma nisi o tatou sponsors. Ma le faaaloalo lava. E pau lava le tulaga lea na o lea sa pai Papalii i le tulaga lea i le taliga o Malo. Ia, o lo o feagai lava ma le mafutaga a tina. Ia, aua o lea sa ta talanoa nei, na e alu atu i Savaii o e size XL la, lea ua e foi mai ua 3XL. O le mea lena e, aua o lea o lau fali, o le TV, ia ma le Lakapia Samoa officials, ia o le a faapena ona talimalo ai foi ma nonofo uma i totonu o le lotoa o le faafeagaiga. Ia, ma o le mafutaga tina foi o le a feagai ma i latou le tausiga o outou pe a outou afifio atu. Aua o lea sa ou talanoa anapo i le faiaoga a le Manu Samoa, e lua lava aso matua faatigaina toleniga a tama, ona o le tulaga lena ua manaia tele ma malolosi mai le tausiga mai. O le isi lena mea i le tatou taamilosaga lenei, ua treat lava foi lele o se, e le faapea e moni o le i ai sponsors, ia a tagatagai foi i le faagasologa uma ma tupe maua, ia e le gata o sponsors, ia a o le totogi foi le tupe a le Ekalesia ma le nuu atoa i totonu o le taamilosaga lenei. Ia na foi na e silafia e talimalo a le afioaga Sapali, e le faia se mea ona faapea ia maua se polofiti. Pau lava le mea ia lelei le taliga o Malo. Ia ma faapena foi le tulaga na i ai le tausaga na tea atu nei, i sponsors sa auai atu, ia ma i la ma malo aloaia a le tournament. E sa faapena ona alofagia ma tulaga masani foi sa fai a latou faaoso ma tulaga faapena sa tapena e le afioaga. Ia, e ua faalauiloa e le susuga ia Palii le main sponsor o le Federal Pacific. Ia, o le kamupani foi o lo o matou galulue ai. O le agaga lava ia o le kamupani ia faapena ona lagolagoina atinae a tupulaga, aemaise tulaga o le youth development. Pei la i se matou matau, ua le ala foi lena ua toe tuuina atu ai le tauau e toe lagolago ai foi i le tausaga lenei, ina ia faapena ona faamalosia le tulaga lea, ma laga e ia ma faalauiloa atu ai foi le kamupani a si a matou atinae. Ae e fia faalauiloa foi le tulaga lea, o lo o i ai isi tatou sponsors po o nisi o kamupani faapena ona lagolagoina ma tuu mai le latou tauau aua le faamoemoe nei, pei o le Bank of the South Pacific, faafetai tele mo le tou lagolago mai, National Bank of Samoa, e faapena foi ona aumai lo latou tauau, ia, e aua lenei faamoemoe. O le ua faapena foi ona faamautu mai le lagolago a le tatou taula, Beer and Beverages, ia sa faapena foi ona i ai i le tausaga na tea atu nei. Ma o lo o matou galulue tele pea ina ia faamautu mai le tele o isi sponsors. Ia manatua e moi foi lava o le taamilosaga, ia ae taua lava le tulaga o lona faalauiloaina. Fiafia foi e faalauiloa atu, ia o lea ua tatou faipaaga ma le NUS TV, po o le TV lea a le NUS. Ia o i latou ua faipaaga ma le tatou Mataniu Feanai ma le Ata Sevens, ia aua le faalauiloaina ma le faasalalauina o le taamilosaga lenei. Momoli atu ai foi faafetai i le tulaga i le Asosi Laufali a Samoa i le tuu mai o le latou tauau, ia aemaise foi le Lakapi a Samoa, aua o nei mea uma matou te faatinoina, ia e limataitaiina lava i Tulafono ma polokalame ia a le aufaigaluega ma le staff a le Lakapi Samoa, aua o latou na o lo o run ina le tournament atoa. Ia, e oo pau se isi au Papalii, a o sponsors na lea ua faamautu mai i le taimi lenei, ma o lo o i ai le faamoemoe o le vaiaso fou, matou te feiloai ai ma isi vaega foi ia o lo o sii le latou lima e fia lagolago mai, ia aua le agai i luma ma le lagolagoina o le tatou tournament, aua foi le faaleleia atili. Malo faafetai Namulauulu, ia po o lau susuga foi Papalii. Toe lafo atu le avanoa i lau Afioga i le faatonu foi o le tatou taamilosaga, e mafai ona e saunoa ma faailo foi e fia tatou au ia o le a tausinio o lenei tausaga, ia aemaise foi o nisi o tatou au mai atunuu mamao. Ia faapea foi ia le tulaga foi lea o le ulufale mo le au maimoa, aua o lea ua maua e tapena ia faleaiga ma tulaga uma e pei ona i ai le tatou malae, e mafai ona e saunoa i vaega ia ma le faaaloalo lava, aemaise o tatou taimi e amatalia ai taaloga i le Aso Tofi, le Aso Faraile, ia ma le Aso Toonai faamolemole Taimalagi. Malo, faafetai saunoa Toetau. Ia, o le tulaga lea e pei ona taua, o le taamilosaga a aoga under 18, e 8 aualii, 8 aua tamaitai. Ia, o le tatou taamilosaga lea Open Division po o le au ia alii lea amata i le Aso Faraile, e 16 a tatou au ia ua faatulagaina. Ia, e i ai foi nai au na toe talosaga mai, ia ua taumafai lava e limiti i le 16. Sa vaavaai foi le tatou Komiti o le a tatou follow i le tulaga foi lea ua i ai le faatulagaga o le circuit foi lea a le IRB, lea ua tai 12 au. Ia ua matou faapea, ia e sili ia ona o le toatele o au o lea e fia talosaga mai, o le a alu pea i le 16 mo le taimi nei, ia ina ia mafai ona faamalie foi ia nisi o au o lo o tatalo mai. Ia 16 la le aofaiga o aualii. E le o i ai se taamilosaga o fuafua mo tamaitai i le Open Division. Ou te lagona o le a mataitu foi lenei tausaga, ia e fuafua ai mo le tausaga fou pe a aulia atu se ola ma se malosi. A o le fuafuaga lena Tuaitau o tatou au ia ua fuafua mo le tatou taamilosaga. Pei ona ou taua e i ai le tatou au mai Aukilani, Niu Sila, ia o lea e malaga mai mo le faamoemoe. Ou te faafetai foi i le susuga i le faiaoga foi ia faapea foi ia le ia le pulega o le tatou au lea mai Niu Sila, ia, aua e omai, e faatupe lava e latou le latou malaga mai. E le o i ai ni tupe a le tatou, le tatou taamilosaga. Ia o le mea lea matou te faafetai ai foi ia alo ma fanau a le atunuu, ma e taua foi le latou malaga mai, ia e faaosofia ai foi ia moealuaga i le nisi foi o ni au mai atunuu mamao e mafai ona faaauai mai lenei faamoemoe. O lea e tau faamautu le tatou au mai Amerika Samoa, aua o le tausaga na tea nei na faatasi mai Maris Mago, ia o lea se i tau faamautu le latou malaga mai, ia ona faapena lea ona mautu ai loa lea o au ia mai fafo, ia ma au lava ia a tatou e pei ona i ai i le tatou taamilosaga. O lea foi ua i ai le faamoemoega a le Lakapi Samoa, o le a include le taamilosaga lea i le circuit masani foi lea a le Lakapi Samoa lea e faagasolo i totonu i tausaga taitasi. Ma o le taamilosaga la lea i Sapapalii, lea e fai i le vaiaso fou, lea e amata ai loa le circuit o lenei foi tausaga. Ma o se tulaga e lelei ai ma e faafetai ai foi. Ma ou te lagona foi, o le isi foi itu taua, o le tele o au ia o le a auai atu, ia o lea sa i ai ia tama taaalo a le tatou Manu Samoa, le tatou taitoafitu. Ma e pusa ai foi i luga le level o le lakapi i le faatinoina ma tulaga e tatau ona i ai, ona o lea o le a auai mai ia, manatua la o nisi o ia tama, ia o tama sa o i le Olimipeka, ia aemaise o tama sa filifilia e le tatou Manu Samoa. O le tulaga i le ulufale Tuaitau, ia e $2. Ia o le $2 lena o le ulufale. Ia aua foi le popole o lea o le a i ai nisi o faleaiga a le afioaga, ia e maua ai le fofoga taumafa i le meatausami ia ma le faguvai ma tulaga i apainu ma tulaga faapena. Ia o lea o le a maua uma i le aso lea, amata mai lava i le Aso Tofi ia seia oo i le Aso Toonai. E pei o tulaga na i le tapenaga latou ia. O tai pei foi o le tausaga na tea nei, e i ai le lagolagosua mai a le Matagaluega o Leoleo i mamalu o alii mamalu ma tamaitai mamalu o le Malo, ia tulaga lava o le puipuiga, e aua lava ne i i ai se tulaga e faaletonu. E oo foi la i le tatou Red Cross po o le tatou Koluse Mumu. O le tausaga na tea nei Tuanaitau, na o atu lava fomai faapitoa lea foi e faaaoga e le tatou Manu Samoa, o lea foi na avatu e le tatou taamilosaga i le tausaga na tea nei, a o lea foi la e i ai fuafuaga e toe avatu foi i le tausaga lenei, ona o le tele ia o le sao o latou ia, aemaise lava ia e le e tupu lava le lavea a le tama taalo, ae lelei le lavea a le tama taalo, alu atu le fomai o la e matuai ona silafia le mea e tatau ona fai. Ia pei o le tulaga lena, o le tasi lena tulaga maualuga o lo o taumafai ai le le gata o le agaga o le taaloga, a o le saogalemu o le mea pito sili ona taua. Saogalemu e o le a maimoaina e ala i le puipuiga a le Matagaluega o Leoleo, a saogalemu foi a tama taaalo. O lea foi la e i ai le faamoemoe e le faiga paaga ma le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Tausaga na tea nei, na tu ai lava le ambulance i le taimi atoa. O le fuafuaga foi la mo lenei tausaga, ia o le a ofoina mai foi le lagolagosua a le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le tatou ambulance. Aua a na lavea le tama taalo, vaai e le fomai, luga o le taavale, falemai, ia ma vaai se tulaga e aua ne i, aua ne i i ai se faaletonu e tulai mai. Ia puipuia le saogalemu o tama taaalo, puipuia tagata uma o le a i ai. Ma e le na foi ma le laina, tausaga na tea nei, na mamalu le puipuiga a alii ma faipule. Na matuai iloga na mamalu, ia e oo foi la i le tausaga nei, lea foi la ua toe i ai le fuafuaga a le afioaga, e mamalu foi le puleaga, le pulega a alii ma faipule, ia aua le tausiga lava o le puipuiga e aua ne i i ai se tulaga e faaletonu. Ia ae $2 le ulu. E taua foi le faafofoga mai aua na i ai foi nisi e alaala i Niupolu, ia ua fesootai mai e fia malaga, fai atu, ia leai se mea o i ai, manaia foi lena weekend e tatou te weekend ai i Salafai. Ia, aemaise ai o le motu tele i Salafai, ia o le a agai ai foi e matamata i taaloga, aemaise foi e manaia e faasoa ai foi ma matamata ai ma fetaui ai le isi ma le isi. O le $2 lea mai le tamaitiiti e tau i le tagata matua. Ia, $2 uma lava. Pau lava le mea ne i te i ua alu atu si toeaina ma sana ID foi lea penisione, ia, ou te iloa lava e faataga lava. Ae alu atu lava ma lau ID penisione, ia, aua o le a i ai lava le komiti a le nuu e, ia a alolofa lava toeaiina, ia alu ia si toeaina. Ia ae pau le mea ne i te i ua uma ae le iloa i o le ID o le penisione, e leai se mea e tautala. Tumutumu o ni. Ia, o le $2 lena, lea foi ua saunoa atu Papalii i le Afioga i le Taitaifono i a tatou sponsors. Ma o le upu moni lava Tuaitau, e le mafai ona faatino lenei taamilosaga e aunoa ma le lagolago mai a sponsors. Lea foi la e pei ona ou taua lea foi ua toe faatumauina le tatou naming sponsor i le Federal Pacific. Faafetai ai i le susuga ia Papalii ia faapea foi le mamalu, ia lea ua tele le latou sao. Taua foi e Papalii le Faletupe o Tagatanuu o Samoa, le National Bank of Samoa. Ia o le susuga foi ia Papalii Swan, ia o le alii pule, ia ma le National Bank, ua ofo mai foi le latou tautua. Ia faapea foi le Faletupe a le Pasefika, Bank of South Pacific, Afioga ia Tunumafono Jennifer Ula Fruin ma le mamalu o le Faletupe, ia lea foi ua ofo mai le latou lagolago i lenei tausaga. E le gata i lea, ia kamupani malosi a le taula, Afioga ia Taimalieutu, ia Charlie, ia ma le susuga ia Mulitalo. O le a foi le tau lea e tau ai Mulitalo? Sir, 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 Sir Mulitalo. Ia, faafetai, faafetai Mulitalo mo le lagolago. Tele foi le sao a le taula i lenei tausaga. Ua leai se tatou taimi ia. Ia faapena le Samoa Commercial Bank, ia lea foi ua ofo mai i le afioga ia Lemalu Ray Aliki, ia ma le mamalu o le Samoa Commercial Bank, lea foi ua ofo mai le latou lagolagosua. Ia ma nai isi lava tatou sponsor sa i ai foi i le tausaga na tea nei, po o le Apia Lua, afioga ia Leatigaga, ia o le a foi faafofoga mai le afioga ia Leatigaga. Ia ou te lagona foi o le a ofo mai foi le latou tautua i lenei tausaga, faapea foi ia le tatou kamupani malosi o le SSAB, le SAB, le afioga ia Aumua ia Ming Leang Wai ma le afioga i le Toatoalii, afioga ia Tofilau, ia ou te lagona foi o le a toe ofo mai foi le latou lagolago i lenei tausaga. ia ma le tatou faletalimalo lea numera 1 la i Salafai, le Amoa Resort, susuga ia Papalii Caffarelli, Paul Caffarelli, ia, o tama fanau uma a le afioaga, o Safamatai uma a le afioaga, ia lea foi ua ofo mai le latou lagolago i lenei tausaga. Ia, o le tatou fale maliu numera 1, Ligaliga Funeral Service, ia le susuga ia Papalii Filipo ma le susuga ia Papalii Heni, lea foi la ofo mai le lagolago i lenei tausaga. Ia ma le kamupani la lea le Telpac, le susuga ia Papalii Charlie ma le faletua ia Tagaloa Patricia, lea foi ua ofo mai le lagolago i lenei tausaga. Ae le manu lea maua lou taimi Tuaitau, faafetai tele i le tatou Iunivesite Aoao Samoa. Lau Afioga Tuifuisaa Dr. Patila Malua, ia faapea foi le tatou NUSTV, i lau Afioga i le Alii Pule ma le tele ia o la outou sao i lenei tausaga, lea ua maua le tatou faiga paaga. Ma o le mea aupito sili foi na matou fiafia ai, o le TV a le Iunivesite Aoao a le atunuu lea o le a agai atu e faatino le tatou taamilosaga. E momoli atu le faafetai Faitau i le Afioga i le Alii Pule ma le kamupani, ia aua tou te popole, malaga atu i Salafai, ia beautiful Sapapalii. Salafai aulelei. Salafai aulelei. Malo, malo faafetai, malo saunoa Papalii. Ia, e i ai le talitonuga ua manino ia le mata o le vai, ia ma matuai maioio lava ia vaega uma e pei ona i ai tapenaga, ia aemaise foi o le faagasologa o le tatou faamoemoe. Se i vagana ua i ai nisi o tatou vaega o totoe i lenei afiafi, Papalii Namulauulu. Ia, faafetai, na o si vaega pupuu lava lea, leaga e taua le vaega lea mo le mo tatou au ia o lo o faasauni atu aua le tatou tournament. Ia. Lea na saunoa le susuga ia Papalii, o lea o le a treat le tournament lea o se tasi o league o le tatou Lakapi Samoa Series lea o lo o lagolagoina e le Vodafone. Ia. O lona uiga la, o Tulafono uma lava ma aua manatua foi o tournament na e run i lalo o le blueprint a le tatou World Rugby, le tatou series o lo o faagasolo nei. O lona uiga la i Tulafono uma lava e faapena ona faatinoina ai, ia ma tulaga lea o team list, o tama taaalo, o tulaga uniform, ma tulaga foi i le discipline, ma mea faapena. Ia o la e i ai foi tatou siting commissioners o lo o i ai i Savaii i le atu e auai ai, aua o a pe a i ai ni tulaga foi lea e faaletonu ai ma molia ai se tama taaalo i se taalo valea po o se taalo leaga po o se mea e manua ai se isi. O mea uma na o lea o le a cover uma i le, o le aoga foi lena, o mea sa fai tausaga uma. A o lea la ua pa nei o le series lea a le tatou lakapi Samoa. O lona uiga, o le a i ai foi officer aua e mataitu le vaega lea. Aua o le isi lava na mea i tele o isi tournament i isi tausaga, ia o le a o atu ai i totonu o lo o faatalitali tatou team list, faapena foi le resitalaina o tama taaalo. O tama e 12 ai le resitala, o latou lava na o lea o le a faagasolo ai. Ia ua masani foi faiaoga ma taitai malaga o au taitoafitu taitasi i le faatinoina o vaega ia. Pau o mea o le a toe faamamafa atu, ia o vaega uma na o le a mataitu e le tatou Komiti, aemaise le susuga i le Tournament Director, ia aua le faagasologa ia ma lelei. Aua a lelei lava ona tapena atu tatou taitoafitu ia i tua, e faapena foi a filifilia tama taaalo ia e o atu i totonu o le tatou National Sevens, ia ua masani foi i tulaga ia. E le gata e toleni ai tama taaalo i le faiga o taaloga, ia a o le mea taua foi o pulega, pulega a au taitasi, aua pei o le standard lena lea ua set nei. Ia ma le vaega mulimuli lea, ua taua le tulaga i le Iunivesite. Ia, o ananafi lea sa faauu ai si ou uso ma faamatalia ai, o se loia aloaia i totonu o le Bar Association po o le Asosi o Loia i totonu o Samoa. Ia momoli atu ai le faamalo i le susuga ia Papalii, officially become a lawyer yesterday. Ia o ananafi lea sa faapena ona faauuina ai lana loia ma talia i totonu o le Supreme Court, o le Faamasinoga Maualuga a Samoa. Ia o se alii loia e tautua ai. Ia, moomooga alofa, ia manuia lou tulai mai, Papalii John, ioe, aua foi le faatinoina o valaauina eseese mai le Atua o lo o e tautua ai, aemaise tulaga o oe o se loia e tautua ia Samoa. Ia, pau lena o se vaega, Toetau, faafetai tele. Malo faafetai saunoa Namulauulu. Ia, malo foi le tulaga e pei ona i ai le faamaninoga o vaega uma. Ia, ona o lea sa e amata mai, lafo atu ia le avanoa ia Papalii John Taimalagi Afele, ia, na te saunoa i nisi o vaega o totoe, ia, ma taualuga mai le tatou polokalame i lenei afiafi ma le faaaloalo lava. Malo, faafetai Toetau, o le agaga fiafia ma le agaga faafetai Toetau ona o lenei avanoa taua. ua matou maua ia ma le tatou TV a le NUS. Ia e momoli atu le agaga o le faafetai. Aua e po o le a foi le naunau o le loto, a leai ia ituaiga polokalame e faalauiloa atu ai, e maumau le taimi e taumafai ai le faamoemoe. O le agaga fiafia lena ma le agaga faafetai. Ia, le faafofogaaga mai foi a si o tatou atunuu, aemaise foi i latou ua fuafua e malaga atu i le tatou taamilosaga e maimoa foi, ia malaga atu, malaga atu, ae aua foi, a i ai, a tausaili foi se mea e te faamautu ai, ia faafesootai mai le susuga ia Papalii Sami, ia mo matou tagata. Tele o tatou aiga la i Sapapalii, fai tatou toe o i le tulaga foi lea tatou talagafa ma tulaga faapena. Ia e aoga foi e asiasi atu ai i nai aiga i Savaii, ia tatou mafuta faatasi ai i lea weekend. Ia aemaise lava le tulaga i le faamanatuina foi o le talalelei, i le taunuu atu foi o le talalelei i Mataniu Feagai ma le Ata i lenei tausaga. Aua e mo le silafia Tuaitau, o le lotu lea a Sapapalii, po o fea lava le mea e taumalele ai le Sapapalii, e le mafai ona galo le lotu lea. Ma e fai loa le lotu lea i le aso 24, e tuu uma lava, po o fea lava e alaala ai le Sapapalii, e malaga ai Sapapalii i Mataniu Feagai ma le Ata, e auai i le sauniga lea. O le taua lena. A o le, ou te logona foi o le taua foi lea ua faamaite ai e le susuga i le faafeagaiga ia Esera le taamilosaga nei. E o atu, e o atu uma Sapapalii i Savaii i le lotu, ia ma o atu o la e leai se mea e o atu look forward e matamata i taaloga ma tulaga faapena. O le taua lena. A o le, e tau loa le 24 o Aokuso a Sapapalii, e, po o fea lava, pe alaala i fafo le Sapapalii, e iloa lava, e le galo le aso 24 o Aokuso, na taunuu ai le talalelei. Ia, tatou atunuu e pei ona maimoa mai, ia, tatou feiloai i Savaii. Pei ona ou fai atu, e $2 le ulu. Ae a alu atu lava ma lau ID penisione, ia, aua te popole le toeaina ma le loomatua. Ia o ai lava o le a fai atu ia oe e aumai sau $2. Ae aua te alu atu ma lau ID tu pea ne i te i ua le iloa e o le malae. Ae pau lava le mea ia e susu atu, ia e talia, o lea foi e faafofoga mai le paia o le afioaga i le tatou Komiti. Ia alofa i nai toeaiina ma nai loomatua e o fua i totonu e matamata le taaloga ma e o atu e tapuai taaloga a nai fanau. Ia faafetai tele Tuaitau, faafetai foi faafofoga mai si o tatou atunuu. Malo faafetai saunoa Papalii. Ia, i le manatu ma le maimoa mai a le atunuu, o lo o faapipii atu ia le aso ma le malae foi e faia ai le tatou faamoemoe lea i luga o le tatou screen mai le aso 22 agai atu i le aso 24 o Aokuso e pei ona faamanino foi e le faatonu o le tatou taamilosaga. Ia, aua foi ne i galo, o le aso 24 foi o le aso lena o lea e faia ai le taaloga a le tatou Manu Samoa ma le Aua Fiti, ia, le Manu Samoa 15, ia, pei ona malaga atu ai le taamilosaga foi lea a le ipu o le Pasefika, Pacific Nations Cup, ia, i lau tapuaiga foi. A o le manaia foi, o le o faatasi o lau tapuaiga, ua alu lau tapuaiga i le tatou taamilosaga taitoafitu, ia ae fetaui loa i le po, ia, lea e sau ai le tatou taaloga lena ma le Manu Samoa ma le Fiti, ma Fiti. Ia, ae momoli atu le agaga faafetai tele i le lua sa seelua, Papalii ma Papalii, e tusa ai foi ma lo lua savalivali mai ma lo lua afifio mai, e tusa ai ma le tatou polokalame taualuga lena ma le siui o le tatou polokalame faapitoa, ia, ma le Komiti Faafoe o le Taamilosaga Taitoafitu Faava o Malo a Sapapalii po o le Third Pacific, ia, Matagiu Feagai ma le Ata Sapapalii International Sevens mo lenei tausaga. Tatou toe maua se isi talanoaga i le taimi o luma. E mo le taimi nei, manuia le agai atu o le atunuu, ia, i lenei afiafi aemaise foi o le Aso Sa taeao. Faasoifua ia. Ia.